Tá Mary agus Emily is still tá si ag piocasús na Comhaid agus I géirí na Comhaid ó oil amach as na boscí inis. Tá Mary an cécean aici? Tá cécean aici ar aus agus cean fight ag Emily fresh an pair of fight inis. Céir é never shocked agus shocked. Caithú bheith go gur stúma sa seomar seo ach tá sé dachar nuair atá tú faoi brú ama ach tá go iver fight acu. Tá bailach anna cliste acu tá bhirt acu ag obair ar an mata ag an am céine. Bhí déna cínte bhfuil na figurí ar fada geart go minic déantar botún tíba mó leis an mata. 56. 56. 20 euro, tá siad anna happy. 52. Cé nar cuaird am sé roiachar nuair atá tú faoi brú faoi stras agus nuair an gacad ag scradialairt. Tá sé anna éasca botún I dhéanamh. Cén ceanile? An céad. Wait, céad 52. So, 3, 4, cúig cín fáilte agan hana féin tá seo raibh. 20 euro, Connie. Anna sin an ceart airnach. Trocha. Agus trocha hocht. Trocha ocht. Well, ein cean eile, Colleen. Oh, well? Níos agam. Shaky cebé tá agam. Dane check tappy and shin Mary. Sin go si ar fad fight acu faoin am seo. Anna happy ar fad. Shaking fight agam. And then an worship Freiburg Cana. Can an bhfuil sé. Níl agam. Seachtú, an bhfuil seachtú. 52. Tá galore am a fág acu agus tá si gon shecky an bharí sé an mata. Trocha ocht. Trocha ocht. An céad. An céad. Don't ní sé. Emily, current code is jacket happy. Ní. Sé. Don't ní sé, an jockey sé mak.